Joe Cooker, la voz rota del rock. Pocas voces en la historia del rock han sido tan crudas, tan viscerales y tan llenas de alma como la de Joe Cooker, un hombre que convirtió su estilo desgarrador y su presencia escénica en un sello inconfundible. Su vida fue un reflejo de su voz intensa, llena de altibajos y marcada por la pasión también. Desde sus humildes comienzos en Sheffield hasta los escenarios más grandes del mundo. Este es el viaje de un obrero del rock que nunca dejó de emocionar a todos sus oyentes. Joe Cooker vino al mundo un 20 de mayo de 1944 en la modesta casa número 38 de Tasker Road, en Crookes, Sheffield. Criado en un hogar de clase trabajadora, fue el hijo menor de Harold Cooker, un empleado público, y Masha Lee, su madre. Su apodo Joe, según cuentan en la familia, se lo ganó de niño por jugar a Cowboy Joe. Otros dicen que fue por un limpiador que llevaba ese nombre, en fin. Desde joven la música ya vibraba en su interior y se empapó de los sonidos de Ray Charles y Lonnie Donegan, figuras que marcarían su estilo. Su primer contacto con un escenario fue a los 12 años, cuando su hermano mayor Víctor lo llamó a cantar junto a su grupo de skiffle. Aquello fue un fogonazo. La música no sería un simple pasatiempo. En 1960, junto a 3 amigos, formó The Cavaliers. La banda no duró más de un año y Cooker, sin más opción, dejó los estudios para ganarse la vida como aprendiz en el East Midlands Gas Board, pero su destino estaba en otra parte. En 1961 se reinventó bajo el nombre de Vance Arnold y armó Vance Arnold and the Avengers, nombre inspirado en el personaje de Elvis en Jailhouse Rock y en el cantante de country Eddie Arnold. Aquellos años los pasó tocando en pubs de Sheffield, interpretando a Ray Charles, a Chuck Berry, pero fue el blues el que terminó atrapándolo. Se sumergió en los sonidos crudos de John Lee Hooker, Muddy Waters, entre otros. El primer gran golpe llegó en 1963. Vance Arnold and the Avengers fueron teloneros de los Rolling Stones en el Sheffield City Hall. Un año después, Cooker se lanzó como solista y firmó con Decca Records. Su primer sencillo fue una versión de I'll Cry Instead de The Beatles, con guitarras de Big Jim Sullivan y un joven llamado Jimmy Page. Decca apostó fuertemente por él, vendiéndolo como un cantante joven con raíces obreras, pero el sencillo pasó desapercibido. A finales de 1964, sin contrato ni futuro claro, decidió enterrar su nombre artístico y crear uno nuevo. El proyecto se llamaría Joe Cooker's Big Blues. De aquella etapa, lo único que quedó registrado fue un EP editado por The Sheffield College llamado Rag Goes Mad at the Mojo. Cooker estaba dando tumbos, pero la historia apenas comenzaba. El verdadero golpe llegó cuando Cooker se atrevió con una versión única de Wish a Little Help from My Friends de The Beatles. No era una simple interpretación, ojo, le imprimió su sello personal, la transformó en un himno, una versión que la guardaremos por siempre aquellos que fuimos seguidores de la serie Los Años Maravillosos. Esta grabación contó con un elenco de lujo: Jimmy Page en la guitarra, B.J. Wilson en la batería y los coros de Sue and Sonny. El tema explotó en el Reino Unido, alcanzando el primer lugar en las listas y permaneciendo en ellas durante 30 semanas. En Estados Unidos no tuvo el mismo impacto inmediato, pero con el tiempo se convirtió en una de sus canciones más reconocidas. Décadas después, Paul McCartney reconocería con admiración la versión de Cooker. Es que transformó la canción en un himno de soul y siempre le estuve agradecido por eso. Bueno, con la banda reformada e integrada por Henry McCullough en la guitarra, Cooker se lanzó a la carretera. En el otoño de 1968 teloneó a The Who en una gira por el Reino Unido y al invierno siguiente compartió escenario con Jim Fitting y Marmalade.
En la primavera del 69, The Chris Band cruzó el Atlántico para su primera gira por Estados Unidos. A su regreso, Cooker lanzó su primer álbum, With a Little Help from My Friends, que pronto se convirtió en disco de oro en Estados Unidos. Ese mismo año pisó los escenarios de importantes festivales como Newport Rock Festival y Denver Pop Festival. Pero el gran reto estaba por llegar: Woodstock. Denny Cordell convenció a Artie Kornfeld para incluir a Cooker en el festival más legendario de la historia del rock. Las multitudes eran tan inmensas que la banda tuvo que ser transportada en helicóptero, fíjense. Cuando Cooker y los suyos subieron al escenario, dejaron a la audiencia en trance, con un set list que incluyó Delta Lady, Something Coming On, Let's Go Get Stoned, I Shall Be Released y por supuesto With a Little Help from My Friends. Años después, Cooker describió ese día como un eclipse, como un momento único tras la ovación en Woodstock. Cooker lanzó su segundo disco, Joe Cooker, y su relación con The Beatles siguió fortaleciéndose cada vez más. Paul McCartney y George Harrison, impresionados por su versión anterior, les dieron permiso para grabar She Came In Through, The Bathroom Window y Something. El álbum se convirtió en otro éxito, llegando al puesto 11 en el Billboard 200, con Delta Lady como uno de los sencillos más destacados. Las canciones de los Beatles son bonitas, pero al ser interpretadas por Cooker, se convertían en himnos, en un llamado emocional, en una verdadera película de pasión. Increíble. En agosto del 69, Cooker volvió a los grandes festivales, esta vez en la isla de White. Su fama crecía y la televisión quería un pedazo de su energía. Se presentó en programas como The Ed Sullivan Show y This Is Tom Jones, donde dejó claro que su estilo no era solo vocal, sino también físico. Ojo a esto, su peculiar forma de moverse sobre el escenario, agitando los brazos y gesticulando con una guitarra imaginaria, dio pie a una broma recurrente: el síndrome Joe Cooker. Su intensidad no dejaba a nadie indiferente. A finales del año, con su popularidad en ascenso, Cooker decidió apostar fuerte: una nueva gira por Estados Unidos. Para ello tomó una decisión drástica: disolvió The Chris Band. Era el final de una etapa, sí, pero la historia de Joe Cooker apenas estaba comenzando. A pesar de que Joe Cooker no quería saber nada más de giras y traqueteos, el destino le tenía otro plan. Ya había compromisos firmados para una nueva gira por Estados Unidos y como no quedaba otra, tuvo que armar una banda, así a la carrera, pero no cualquier banda. El grupo creció casi hasta la treintena de músicos. La música de Cooker tomó un giro más bluesero, acercándose al espíritu de los Rolling Stones. La gira en sí fue un caos hermoso. El batería, Gene Keltner, la describió como una gran fiesta salvaje. Y no exageraba: 48 conciertos en una vorágine de adrenalina, un álbum en vivo y reseñas elogiosas en revistas de peso como Time y Life. En el camino, Cooker sumó éxitos como Cry Me a River, Feeling Alright y The Letter. Su primer gran hit en el top 10 estadounidense, pero el ritmo infernal de la gira pasó factura. La presión, el agotamiento y la soledad empujaron a Joe directo al alcoholismo, cuando la euforia se apagó. Joe regresó a Sheffield y su familia lo encontró irreconocible mental y físicamente. Estaba hecho polvo. En el verano del 71, A&M Records lanzó Hot Time We Went, que alcanzó el puesto 22 en la Billboard Hot 100, un destello de luz en medio de la tormenta. Bueno, tras 2 años de retiro autoimpuesto, Cooker decidió volver al ruedo en 1972 con una nueva banda, encabezada por Chris Stanton, y no podía ser de otra manera. El primer show fue en el legendario Madison Square Garden, con 20,000 almas coreando su nombre. Luego vino una gira por Europa con conciertos multitudinarios en Milán y Alemania. La respuesta del público era imbatible. De vuelta a Estados Unidos en otoño de 1972, grabó su siguiente álbum, Joe Cooker, una combinación de temas en vivo y de estudio que alcanzó el puesto 30 en la
Billboard 200, pero el escándalo lo perseguía. En octubre de 1972, en plena gira por Australia, Cooker y 6 miembros de su banda fueron arrestados en Adelaida por posesión de marihuana. Para variar, al día siguiente en Melbourne se vieron envueltos en una pelea en el Commodore Chateau Hotel. La Policía Federal Australiana no se anduvo con rodeos, 48 horas para abandonar el país o enfrentar cargos más graves. El golpe fue fuerte, pero nada comparado con lo que vendría después. Su inseparable Chris Stanton se retiró de la música y Denny Cordell se alejó de su vida. Cooker, sin sus pilares, cayó en un pozo depresivo y empezó a coquetear con la heroína. En junio de 1973 dejó esa adicción, pero la botella siguió siendo su refugio. Aún así, logró volver al estudio para grabar I Can't Stand a Little Rain. El álbum, lanzado en agosto de 1974, fue un éxito. Llegó al puesto 11 en la Billboard 200 y el single You Are So Beautiful se convirtió en un himno eterno, alcanzando el número 5 en la Billboard Hot 100. En 1975 lanzó Jamaica Say You Will, con material grabado en las mismas sesiones del disco anterior. Consciente de que su carrera aún tenía gasolina, Cooker se arriesgó con una nueva gira por Australia, aprovechando que un nuevo gobierno le permitía regresar a ese país. En el mismo año participó en el álbum The 20th Anniversary of Rock and Roll de Bob Dylan y grabó Stingray, un disco registrado en Kingston, Jamaica, pero algo no encajaba. Aunque mantenía su esencia, sus ventas comenzaron a decaer. Stingray solo alcanzó el puesto 70 en la Billboard 200, una señal de que el público se estaba alejando. Para 1976, la situación era crítica. Cooker apareció en el Saturday Night Live con una de sus mejores performances, The Feeling Alright, pero tras bambalinas todo era un desastre. Debía $800,000 a A&M Records y su alcoholismo estaba fuera de control. Ahí apareció Michael Lang, el cerebro detrás de Woodstock, quien le propuso representarlo bajo una condición: mantenerse sobrio. Con una nueva banda emprendió una gira por Australia, Nueva Zelanda y Sudamérica y grabó el álbum Luxury You Can Afford junto a músicos de lujo como Steve Gadd y Chuck Rain. Pero el esfuerzo no se tradujo en éxito. Las críticas fueron tibias y el disco solo vendió 300,000 copias. En 1979, tratando de recuperar su esencia, se sumó a la gira junto a Arlo Guthrie y Richie Havens. También ofreció un show inolvidable en el Central Park de Nueva York, un concierto ante 20,000 personas, inmortalizado en el álbum Live in New York. Cerró la década con presentaciones en Europa y una aparición en el icónico programa alemán Rock Palace. Pero la pregunta seguía en el aire. ¿Cooker lograría salir del bache o la estrella que deslumbró a Woodstock estaba destinada a apagarse para siempre? Bueno, los 80 estaban a la vuelta de la esquina y el destino aún le tenía guardada una última gran jugada. En 1982, Joe Cooker colaboró con el grupo de jazz The Crusaders en el álbum Standing Tall. Su tema I'm So Glad I'm Standing Here Today fue nominado a un premio Grammy. Y Cooker lo interpretó junto a la banda en la ceremonia. Ese mismo año lanzó Sheffield Steel, un disco con influencias de reggae y el respaldo de The Compass Point All Stars. Uno de sus mayores éxitos llegó con Up Where We Belong, un dúo con Jennifer Warnes para la banda sonora de Oficial y Caballero. La canción alcanzó el número 1 en la lista Billboard Hot 100 y ganó un Grammy y un Oscar. Días después, Cooker homenajeó a Ray Charles interpretando You Are So Beautiful junto a él. En 1983 participó en la gira benéfica Arms Charity Concerts junto a leyendas como Eric Clapton, Jimmy Page y Jeff Beck. Ese mismo año fue arrestado en Austria por negarse a tocar debido a problemas de sonido. Los cargos fueron retirados luego. Publicó Civilized Mind y un año después Cooker, dedicado a su madre fallecida en 1986, su versión de You Can Leave Your Hat On formó parte de la película 9 semanas y media. En 1987 lanzó Unchain My Heart, nominado a un Grammy y un éxito en ventas durante los 80.
Cooker realizó giras por el mundo, tocando en el Royal Albert Hall y en el Tonight Show. Fue de los primeros músicos occidentales en actuar en la Alemania Oriental y cantó para el presidente George Bush en 1989. En los 90, aunque perdió popularidad en Estados Unidos, mantuvo su éxito en Europa. En 1992, su versión de Feel Like Forever entró a las listas británicas. Y al año siguiente fue nominado a un premio Brit. Continuó lanzando discos con regularidad, destacando Have a Little Face, 1994, que alcanzó el puesto 9 en Reino Unido. Otros álbumes como Across from Midnight y No Ordinary World fueron éxitos en Alemania, Suiza y Países Bajos. En el 2002 tocó With a Little Help from My Friends en el Jubileo de Oro de Isabel II, junto a Phil Collins y Brian May. En el 2007 apareció en la película A Través del Universo cantando Come Together. Ese año recibió la Orden del Imperio Británico y fue homenajeado en Sheffield. En el 2009 lanzó Hymn for Mansour y en el 2010 colaboró con Carlos Santana en Little Wing. Su disco Hard Knock 2010 alcanzó el número 1 en Alemania. En sus últimos años, Cooker padeció cáncer de pulmón, noticia que se hizo pública en el 2014. Su gran amigo Billy Joel mencionó su estado en un concierto en el Madison Square Garden. Cooker falleció el 22 de diciembre del 2014 en Crawford, Colorado, rodeado de su familia y sus seres queridos. Se organizó un funeral privado y solicitaron donaciones para The Cooker Kids Foundation. Su muerte fue lamentada por figuras como Paul McCartney, Ringo Starr, Tom Morello y Bryan Adams. Desde los clubes de Sheffield hasta los escenarios más emblemáticos del mundo, Cooker supo convertir su autenticidad en un sello imborrable. No importaba si cantaba ante miles de personas o en la intimidad de un estudio, su voz siempre llegaba directa al alma, con la intensidad de quien ha vivido cada palabra que interpreta. Su música nos acompañó en momentos de alegría y nostalgia, convirtiéndose en la banda sonora de una generación. Nos hizo sentir con You Are So Beautiful, nos electrizó con Feeling Alright y nos unió con With a Little Help from My Friends. Fue un artista que supo transmitir emoción en cada nota, que no necesitó artificios porque su voz lo decía todo. Hoy, los que crecimos con su legado, seguimos encontrándolo en cada acorde, en cada interpretación apasionada, en cada recuerdo compartido. Joe Cooker nos recordó que la música es más que sonido, es sentimiento, es historia, es vida. Su voz sigue viva en cada uno de nosotros que con un poco de ayuda de nuestros amigos seguimos celebrando su legado. Gracias, Joe. Tu música nunca se va a apagar. Hasta la siguiente historia.